Khulumkha telam soko haino hai norok jotono borok kubai kahini channel o channel o norok agini kecham kerang gotoma tei bebak jagani gilama facts rok angko borok bai sawi khnario norok ni thani bo hai kuno kerang gotoma rok tongkha hingkhe abo hai kuno experience tongkha hingkhe norok ang bai share khaimano. Jara first time o channel ani video no naithok rokno ang bongno request khayo norok daki ekta khe channel no subscribe khaina hadi te jara subscribe khaija rok borokno bangsao norok bo daki khe subscribe khaina habari Channel o 15k subscriber kamani simi non bagi gilama giveaway tongjaknai o channel o hingkhe faide bisi kok sayo tini ni kahini jeng start khlaisi o. Norokno ang jodi saka hingkhai nongni logi kaisa dol 6 mas ni simi sinijak eklogi kam khai phaijak at kaisa nongno sayawi bo jori khmai thaka hingkhai nung bahaya haima tongo abo to obviously chungbo kisa misa bwkhato dukho nangnai no te belai ni wananai bo tamo haikhe abo hai khmai thaka hinui hayada hingkhe aboni bisingo norok jodi tebo saimangkha hingkhai je 6 mas ni logi je dol tongnai ba gino thwi paijak hingkhe norok afuru tamo wngnai abo belai ni wana masingcha tini obono tino chwng tini salayana 2005 o kotijak Gurugram ni Saffron BPO company ni kaisa staff kaisa kam khainai bwrui bini mung kha Rose o Rose belai no hardworking te belai no intelligent obo hai bwrui bo bini kam no kaham khe nukhaio te talent bo tongo bini thani aro jesa kam khainani bisingo jotonkare bono offer o achieve khaio bo employee number 1 obo hairokni employee kaham ni bagui bo award gilama award rok manjak obo hai wngkhanao chwng o Rose ni begre BPO wngkha kaisa business process outsourcing oro borok tamo khailai hingkhai chwng jemon chini mobile rogo chwng haino gilama call phaio company hinui salaio chwng obo hai reba chwng para rogo hingkhai hingkhe aro khoroksa kok sanai tongo nini recharge rok paina naikha hingkhai mobile ni recharge rok paina naikha hingkhai borokno call khai sao tei gilama chwng gilama company rok call phaio hinui rogo chwng jaiba obo hai kaisa company abo BPO call center o obo hai kaisa company ta buikhai maso 1-2 bar phono off na haro boka waisa phono off bono haria time to time phaio bini kam pai time to time thango obo hai kemang bini normal life choli tongta o jarao jesa kotor case no phone jibo hasta easily handle khaisio obo hai amsa ke talent tongo bini sago obo hai kemang kam khaimang bini bo dol wngkha aro chela bo tongo bwrui bo tongo hingkhe o company ni abo kaisa para o ta company khai o Saffron company abo kaisa para o Gurugram ni obo tabung ni kok ya 2005 ni kok bo office o thangma bo gari bini phaio te office ni nogo thangpuru a company ni nogo thangpuru gari bai thango da phaipro kai kumpro saichung phaio thangpuru hingkhai bini logi bini dol rok tongo ba borok eklogi thalaio bini nok phaikha hingkhai bo nongkhor thango o nok bo bara tongo tabo hingkhe aboni pore khai bini dol rok thangui paibaio bo bara tongui tongo obo hai kemang kam khaimang
Odino hongkai bini thanani jorao kaisa call faikha. Bo call receive khaikha. Call receive khainai kok sasuka. Hongkai normally haino BPO roko hongkai hardly 6 থেকে 10 মিনিট বানা নাইয়া কাইসা কাস্টমার হ্যান্ডেল খাইনা বগে গাও দিনো খাই বকক samang প্রায় 40 মিনিট কাউই থাঙ্গা গে বিনি সিনিয়র রবো বানা জাকা রোজ তিনি আসে tam problem o kalai khabo agi khai bo 5-6 মিনিট ni upre kok si saya askano mane o client ni problem solve khairi mano nga তিনি kai bokok samang 40 মিনিট বকাই থাকা তা বুঝি কল তো নিয়ে nga bini senior bo bana jaka prokai রোজ আগিলে কাইসা কল ফাইকা angka hardly bo 5 থেকে 6 মিনিট bara kok saya তিনি kai 40 মিনিট kok sawi bose o client ni problem solve ngeko bo bhai client nai o call no borok bo receive kai kata mane bini siro do bona asuk tongo but o bhai call center ko to senior robo o je junior ni call no borok khanai manta conference ori ni aba kai khanai man nga je puro bini senior nasimang jaglia bo kono problem lo kas klai to kana client to kono সময় kai norom client phayo kono সময় ba gunda kya ba kun সময় haino phatra bo call khaima tongo kya ba kok bang o ba haita senior robo o call ro munai kha abrong ga tam samangka rus asuk সময় bo je 40 মিনিট kok sai tongmani ayang te kaisa digi ni hote o client ni hote o call ba 10 মিনিট pore no kateng thaka ga o 30 মিনিট bo sau bai kok sai tong call to ni wi thana jorang khaba ke kono salang ebo chopchaka call to ni wi thangui paikha nga bini tolok ba bo kon masa kam na kana emergency rok ni logo bo kono sangrak dia ta mane sangli ta bini tolok bo rose no khana te cha duty faikang kai kham karang ka sangnaya na nga duty bo bai bai kang ka jotono jane no thangli kya oboni 10 dino kai rules company o phailia afrukai company ni jara senior staff ro boro wana jaka bo asak time ni hote kam khai tongmani ekbar phone si off na hai bo tini kai keb ni permission na hai ause senior ni permission na hai wen tini kai bo off kasi ka kai kisam sa wana jaka hai puno bo bini character bini behavior ka hambai bono senior kun salia obo hai BPO company rogo kaisa sok off na hana angkang kai sekang senior rong thani permission mana ro obon pore manager CEO obo hai gila mo process kre jeba angkai bo odino salsa phai malia obo hai nei wana jaka bini senior ro do problem ngi phai malia na sahor malia na khana phai kai sangnai ni hinai odin bo hai noi thangka geten dino bo hai no phailia engka proka te sawana jaka bini senior ro odino bo khai no hai hini wan sukai asuk kono khai malia oba hai kamang 1 din 2 din 1 saptah oba hai kamang phailia angkang kai aproka bini dolok wana jaka bono bini senior ro wana jaka je kono musasuk problem khana ba bini logi kono musasuk khana seng thangji mana nyai obai hinai bini senior rok wan sokka je pro off ngana je pro chini off mana na pro seng thangi nai enai bon borok company ni manager ong thani permission dong na harei thik mas kaisa pore kai borok wan soka je konum saseng kana
chini company o kaisa chini company ni staff kumajak abo hai hinui borok bo je jaga tongo aro thangka aro thangai nai o je nok bara tongma jaga ta nok bara malik bai kok saka abo hai bwrui bini bumung Rose chini company o kam khaio bo ni noro no bara tongo bin logi tamungkha abo hai sengka kai o bara malik bo sekangka yang yung na hanai kya engka borong nok biching talangkai kok salai kata norok je bwrui bumung saka abo hai bwrui ani o bara nogo keu bara tongnai kwrui ang mo nok no bara siriya oro cheng tolao chini family simsi tongo o saka ke bara tongnai kwrui abro kai bini company ni staff bini dolok bo Rose ni bini dolok bo bana jaka haipun borok bisa chalia o rent ni malik no kon mungsasuk khaikana hini borok boka bising wansukui aro to ate hini nokorka aro ni nokor bai gana gini borok rok no sangka yabo hai bwrui chini dol Rose bo chini logi hai company o kam khaio bo oro nok bara tongmani seng mas kaisa wngkha bo duty bo phaliya bono phone khaima bo phone bo habia norok salima gai o je gana gini ni borok rok bo saka ora bo hai bwrui keb kwrui bla nogo ba keb no si bo bara riya borok ni family si michi tongo o jaga o hingke borok tebo wana jaka borok kuno maliya ngui thalaika thanginai borok wansunglaika bono ba gari ni aro nongkhoma nugo hingkai nok bara malike sai tongo tabo aro kibo abo hai bwrui ni kebo ro tongnai si kwrui hingka bo borok thaka bini logi kubui no mungsasuk wngkha na hinui wana jaglai kata borok kai dol kaisa dol tongui tongmani ekta jaga o kam khai tongmani abo hai kamaisa kangkai aboni bo tension hingke bara malik no thang sengui bo bara malik bo saimia saka borok tebo wana jagui abroka wansunglaika borok o Rose ni bini je personal details tikhlainai bini nogo thanani bini nogo thangui bini ma baba bai kok sainani abo hai kai te ek sapta lai thaka oboni pore borok manui rikha o Rose ni bini personal details rok Rose ni bini personal details manai Aadhaar card phone wngkha jesa phone wngkha ta aro bini para ni bumung rok sijak hingkai borok aro thalaina wngkha ta bukai kaisa jora kaham naharui borok thalaika mangnui bwrui te khorok ni chela bini staff bini dol rok tei senior thangkha ta thanginai malaika o Rose ni nok doga rok boinai nongkhorka dogani kai bini babu nongkhoro Rose ni bini babu hingkai sengka borok nung Rose ni bini babu de hingkai angno phaidi no bising habdi ne achunglai borok abro kai saka Rose kai borok sa hinui oko khanaui Rose ni bini baba chupchap wngthaka kuno saimaliya bo hingkai Rose ni bini ama phai sapaika 4 bosor wngkha Rose ni bepare keu kuno sungpaiya norok sabo sengkha ta borok kai bini ama hingkai bini dolok salaika borok kai Rose bai chung ekloge no kaisa company o kam khaio bo thanai mas kaisa ni simi duty bo phaliya chung call khaimani call bo habia Rose kaham da sengkha ta borok bini dol rok abro kai bini baba borok no belai no
Apro ka bin baba borok no belai wana masing sakai saka norok je rules no rutuk tongo boba 4 bosor age no kaisa gari accident ngi thei jangka bini logi bini dolbo agar accident on thei jangka engkai bo norok bai bahai kale kam khai tong manai abar norok tisa sai tongo ek mas age se bo norok bai loi kam khai tongo norok sabo ekein semprukai bini dolbo bana jaka bo 4 bosor age se thei jango engkai seng bale bo thanai 6-7 mas ni ekloge seng kam khai khai tongo ekloge no thayo ekloge no thango apro ka borok bana jaka kon kok salia borok belanyo wana masing jang jaka apro ka borok jefur borok kipil puro angkai dogalam sakao bini photo nukha o nok ni ta malaro kandi jak apro ka borok chago kirima hap kata abo bahai keling manai ba je borok 4 bosor age se thei jangka engkai borok ni logi bahai kele ekloge chawi tongman ekloge kam khai tongman ekloge bahai ke duty phai kone ekloge bahai ke kok sai tongman o kok je pro bini office ni staff rok joto saiman bai kangka oste ka borok ni sako kirima hap kata afro kaya company oste kai borasa tongo obahai tongo hnei buni khugo khana legata tebo kusang khana ka o je company o BPO je company slamdok tomane bo simalungno poriskar khainai se o saka o se tangjago hni khana ka bui kebo khai horroko saichung rohim ka angkai okolo kebo hima khorong rok khana ro kebo ba light bondo marok nugo kebo ba light off on marok nugo obahai ke gilama buni khugo takbo norok network charge kani mano gilama kirima singcha kok aron hote seng khana jago o got nang mani jepro saima mano te bin dolok baksa ke koborung thaga borok kaham kereng tongmalia keba koborung thaga keba thei jangka company asuk kahamung phaimani oste employee komikha oste boyaroni kam khaine krika company ni reputation komungkha obai ke mama tabokayo company bo hai jaga utong tung saimia haifuno belai kirima singsa o jaga ini tabo bun ko khana jauta engka abono orus bo julino thoji thanga kai botam kam nangai tesaro bo hai bini kam kalai khana je bo tesaro faya kuninai call center ro kam khai tongka 6-7 mas bo thoji thanga kai bo bahai ke aro faya kunin bin dor wai malai tongka obahai ne beba kirima singsa belanya wana masingsa abo buitak bo orus no waisa usho company bisingo nugo obahai rokin khanao obahai no gilama kirima singsa belanya buni khugo kok khnai fai tong bo o obo kaisa real story o story no tuinai kaisa documentary film na nai tongo norok bahai nangjaba ka sabai de tini jini rules ni kahini norok comment khai sabai di te obo haino gilama kirima singsa facts rok khana musuga ka channel no subscribe khaina rali video bahai nangjaba ka ano tola o comment khai sadi malai nyai norok bai haino hai
tebo kiri masing ja ketal video o. Dinini bagai amsungno jotono hambai.